No w każdym razie ja znalazłem się w więzieniu i dla mnie więzienie było problemem tylko przez 2 pierwsze dni. I był dramatycznym problemem. Ja nie wiedziałem, jakie są intencje władz. Ja w ogóle nie wiedziałem, że idziemy do więzienia. Ja traktowałem to 48 godzin, one mogą zatrzymać każdego. Że to jest zatrzymanie. Wobec tego ja nie odmawiałem rozmowy ze śledczymi. Ja odpowiadałem. I ja widziałem, oni mnie wciągają w tę przepaść, w którym ja będę mówił, w którym będę zachowywał się sprzecznie z moimi zasadami i na dodatek mogę zaszkodzić innym ludziom. Uspokoiłem się, kiedy po prostu po 2 dniach przeczytali mi zarzut, że uczestniczę w spisku, oskarżano o uczestniczenie w spisku, którego celem jest obalenie władzy ludowej, prawda? I wtedy widziałem, wszystko jest w porządku. Zawieźli nas do więzienia. Jechałem, zdaje się, razem wtedy właśnie ze Staszkiem Gomułką, tym samym wozem policyjnym. Zawieźli nas tam i od tego ja byłem spokojny. To znaczy, tak jak powiedziałem, że ja w jakimś sensie byłem urodzonym awanturnikiem, to znaczy, że szedłem na konfrontację i nie ustępowałem, tak również ja wiedziałem, że jestem stworzonym właściwie do sytuacji trudnych, żeby nie powiedzieć skrajnych, bo to nie była skrajna sytuacja i że więzienia to nie jest rzecz, która może być dla mnie rzeczą bardzo dotkliwą. W jakimś sensie uspokoiłem się do końca nie miałem najmniejszych problemów, nie było dnia, żebym miał jakikolwiek problem. Od tego czasu, od pierwszego wezwania na przesłuchanie, ja powtarzałem tę samą formułę. Odmawiam odpowiedzi na postawione mi pytanie w związku z prawami, którymi jako oskarżony dysponuję, odmawiam odpowiedzi na pytanie i to po prostu przez cały rok. Nawet muszę powiedzieć, że taki znany antysemita, który wydaje różne rzeczy antysemickie, Bubel jaki nazywa się, on umieścił na Facebooku nawet różne materiały kompromitujące również z marca zachowania różnych ludzi. I jako przeciwstawienie postawił mnie, że można było jednak się zachowywać godnie. Tak, i mi opatrzył takim komentarzem. Bo to był materiał z jednego z tych przesłuchań, gdzie śledczy zadają mi różne pytania i ja systematycznie po każdym pytaniu odpowiadam. Odpowiadam, że nie, ale podpisuję protokół i mówię, że protokół jest zgodny z przebiegiem przesłuchania, prawda? Także podpisuję. Także to nie jest prowokacja z mojej strony czysta, po prostu to jest postawa, że tak powiem, dyktowana względami zasadniczymi.